Joj, hvala, samo malo. Evo ga. Pljesak, molim. Ana Marija. Yes! Oh no! Svaka čast, super si napredovali. Daj još jedan. Nejednostavne sestre, Bocak, molim vas, pljesak za Kristinu. Prvo je Kristina, nažalost. To je za kašljenje. Hvala, našem neopoznanom treneru. Bocak Anita! Višnja, molim vas, tim je Split. Evo ga! Goga, tim je Goga. Morina! Super, svaka čast. Bravo, Lori! Idemo, dečki! Vinko! Tim je Vinko! Vinko! Čestitam! Sljedeće godine si ti u školici isto. Mama, pođemo malo veća. Može, dobro. Evo, izvolite. Ništa. Samo tako. Neven Mazić! Čestitam! Super je bilo. Isuse! Ja jebi ga. Nika jebi ga, pa je. I za kraj Dejan naš, evo ga, bilo je borbe, ali na kraju mislim da smo uspješno to položili, evo ga, vama isto ovo već vidite. Može. Ajde, samo tako. Hvala lijepo još jednom. Saška nam je nažalost otišla u Grenoble, Iron Lady, bez nje smo prošli, ali izljubili smo se to. A gdje je vaša pjesma Trube? Ajmo! Volim se gibat! Volim se gibat! Jer vi ste učili pjevati.